Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no muaj xov xwm na, xov xwm no tawm tshiab tshiab tam sim no na. Nyob rau hauv Nyab Laj teb hnub no tam sim no yog peb mus kav kiab rau pem kuam khaum Suav teb na, ces lawv kom peb yuav tsum tau mus ua daim ntawv thu hees no na thiaj mus tau. Tam sim no peb cov no mus tsis tau lawm na. Peb mus nyob li no xwb vim peb tsis muaj daim ntawv thu hees ntawd, ces lawv tsis pub peb mus ib qho ntxiv, lawv kuj tsis pub peb quay video txog ntawm lawv thiab na. Koj saib tam sim no lawv los thaiv tsis pub peb quay video na. Lawv hais tias kom peb yuav tsum muaj ntaub ntawv mas thiaj mus tau no. Yog tsis muaj ntaub ntawv no ces peb yuav mus tsis tau rau tom Suav teb lawm. Yog li thoob plaws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb cov Hmoob nyob hauv Viet Nam na, yog leej twg xav mus kav kawm khaum pem Suav no ces mus ua daim ntawv thu hees na thiaj li mus tau no na. Nyob zoo nej sawv daws na mog, ua tsaug.